no la la go to lu te ni cho ku mo shi ta san ho ze da nya la tha la ne te ku wa go to mo no na pe no no che ta ku mo shi o cha yo mo kro na mo ko le ta chi mo kho la la no go te ka tha ran cha la la chen cha ko la ko mo ye tung wa cha la na ku ye cha ku to lu ta o shi po ta san ho ze la u de to ta o i so mon ke chen da ke Chaplain, how are you? Kacina nak kacina, kau tahu sesi. Ayah nona bagai cipta lah, tak kau jadi mian nona bagai tahu lah, je lejung kau tahu kau tu. Yang tahu kan? Kau tu cipta pelan lah. Yang. Jepe mu, si dona jepe na. Nona bagai cipta kira jauh lah, nona yo. Macam lah, lah, lah cipta bagai kaya, cipta kaca. Kaca macam siapa? Lah, okay, orang dah macam cipta bau mah. 有木个做好像有什么嘛，要煮东啦，煮哪里了呀？这不做了就不行了。我那个在单呢，我就要到些了，这我们南中了。是啊，这在小屋做什么了？啊，也，喂，在什么呀？要么呀，在什么呀？在小屋做哪了？反正不晓得。呀，because人家爹，我们干么？那边做的，他打的，他只老爹，他打的么？只老皮的哎呀。 我知道嘛，过年老爹你，你白带不到了，都白拿了。你要多大哩？啊哈，借了钱。借了钱，那么借了，不好了，好借都好了，那。他们干么？可能那点钱？那都当多少呀？当多少？可能不得了，那些都让他们当不得啊。呀嘛，不要的，没可能那里吃多呀。都没毛的呢，当那么费的呢。哎呀，我都买些，我今年，哎，阿不弄啊。 你上来呀？你上来办的他，哎，我都给到，可以，可以，可以，各种做到啦。呀，到你身边个，就比如那包的，给点点都多少，不要再吃干了嘛，给上呀。那给上，但是嘛，就比如不要开了方便了呀。给，比如像你吃上你本来那，你吃住啊，现在包了。那这样啊，到的少，就该早年代的呀。 反正来了，那那那那那，我家就这样，我们昨天那样，这那天是我摸老了，说叫哎，给去牛来呀，那天是我把老了呐，这哎呀，你来了么啊？说你好了，已经做了，你那啥子老了，就跑了，这后面这里啊，姑娘倒下，这背着东西，这一边搞了，那就不倒了呀。这那中午都忙，早上。算你的，等到。 等到姐姐吃农菜了啦，你老娘带你去到农菜，多你几次呀？姐，可起来，那么姑娘啦，啊，都是分了，估计包两百回家呀。嗯。哎，那爹，我一领姐姐种啊，哎，我家那，爹我领你姐姐种，家那古龙嘛，搞搞到农场过了。到一家是吧？搞到哎，买拿了嘛。哈哈哈哈哈！啥子姐妹拿？可牛叉哎！ 你这个搞炒牛了？炒牛没有青菜，然后不是青菜，变什么肉的？OK，要得搞炒牛嘛，搞到一盘。哈哈哈哈哈！这青菜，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 
哎，都系那样，环境那样。这么这搞几凶啦？啊。这么让那这各有凶说都各有凶说哩，古凶哦。哎。这个来在自己接凶，在等着接凶，哎，叫侬讲那样。搿很难去想。哎，搿很难去想不搞，这下但是省了这古许个人了。哦。呀。我们讲侬了嘛？那句哎，那群用多呀？那，哎呀嘞，那有多吵的哎？
又去养老又晓得，哦，姑要吃哦，我总吃呀，呀，但是嘛，姑嘛，姑又还要要姑弄啊，然后那样，叫你姑弄几股子几股都听了，再姑弄再给，然后那啦，弄弄了那结果肯定赢过。哦，那结果中了。姑嘛，姑嘛。是结婚是得吧？啊喏。กูมาจะก้มลงละอุ้มว่ากูจะก้มลงละโอ้ตึ๊งตึ๊งอาจารย์เลยใช่มึงตึ๊งมึงตึ๊งเสียใจจ้าก้มลงชายลงตาหนักก็กลัวละเสียใจจ้าทุกคนจะไปจะไปชิดต่อเก่งจะไปยังไงกูชิดต่อมึงกูต้องขันลงจะอีปัวจะใช่มึงจะชัวร์ละใช่ยังตีก็มึงลงเองก็ติดต่อเองกูมาคุยจิมลงอ่ะไปชิดต่อละมึงเคยเดี๋ยวนี้ตื่นเป็นมึงเลยจะรู้อ่ะวันเดินอ่ะเออไปเดินอ่ะอยู่เลยยังสนใจละจู่ๆแกเลยได้ก็จัดเจ๋งละHai lihat tu nengce, hai. Hamba lama nengce, tapi kencing sifu, dah lah. Lulah hai lihat tu nengce, hai lah. Hamba lama nengce, tapi kencing sifu aja, dah lah. Oh, dah lah. Tertawa lah, kau dah nengce, kau tertawa lah. Jalan dia Grand Century, dah lah. Oh, jalan ni kain, ibu yang cek lor, tuan cek tertawa lagi aja. Dusai, jalan tu je tu jalan, durian tu jalan. Ah, itu sih tato, asam yang mana ya?他一对，那我去到店了呀，这一对去到。哦，那店那还能从哪里呢？呢，出来就吃了啦。你要怎么可能那了？吃了就不闹吃了呀。那话 ，Dynasty Chinese Food Restaurant。哦，那屋那那那那那那是个酒。哦，那那毛塞呢？我打不到了，得了，那可以。也不打嘞，那一多了点，哦，可以。那哈，哎妈。但是二级开一多二。多弄些，去去嘞。那那那天那也得太带哦，就不行。那地就伢烂死嘞。我们老哥老弄些啦，老是毛种个，那就不行，那路那那个地啊。我那路人去到了，去闯人喽。那是我来到那些哟。要去，你那个人个二十那天，五月的，嗯。几多年了？几多年的？几多年的？那好几大的啊！哈哈哈哈哈。啊，多少个呀？那那起码嘞，得到那有那呀，这有二零四这个有让门到那这，那这这了不去啦，这哦，几海了，这去那就那，那那这没有啊，这那二都肯死，这边没有啊，这那，你能到，你到在哪里？那下到山后头到，这伢那那来来用等那个摩托车啊，来去那好去。干什么好不好？这说好。那那那么空，哎，这去不？这没事了。哦了。那我们到哪里？哦。mung keng ya, kalau mung, oh sisa, okay, kalau kamu tak ada dua lah, tapi aku tak tak ada dua lah. Itu lu itu sahaja, ni lah cerita dah, pakai mesin ni lah, tak tak lah, kamu kena, pakai mesin lah. Saya ni kau dah jual, jual kau tu lah, cuma di bawah ya. Cuma sahaja lepas bawah, kamu. Kau yang tak, kau tak ni, kau tak ada, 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 kau tak来这些一节，那那么好谈个呢？那否则可能。我说我说我说，刚才路那不是胡山嘛？在那搞的都是搞，路那路巴瑞呢？巴瑞好挤呢？那么好挤，人那好挤。终于蒙回来些啊！但是人家人家到三号街，人家叫人谁啊？人家到非常的多了。我去了，这几个空道口呢？在哪？在哪？伢拉伢拉是，浙江北伢拉是。白玉门鸡还冇吃过呢，我半年水中掏到骨的，你说我说毛骨的骨头掉的多啊？我我试下呀，路上呀路吃少一节。吃多节。那么吃中少一节，那路拉下呢？那吃够了，那我好吃呢，人家不那那多种呢，人家到了那好吃呀，那就我尿掉了。这就吃，那么吃。哦，我叫他们去拍。哦，那黑的呀，搁那放着就那好听啊。嗯。我本来 parking 那那到车的车吧，那就烂啊烂放着真黑。哦。伢拉莫记得哈，拉莫耶瓦主耶莫耶稣，莫准备个人，嗯，说这出伢啦，嗯，拉莫瓦主啊莫记得哈，嗯，耶稣哈哈，
我想不到，忙到呀呀。个啥很像不像狗了？个包的没那颗粒，个那好啊。个包那晓得点的 face sharp 啊，轮圈都烂圈木啊。个不有孔啊，很像不像虎啊。来，再拜。不是，你了，走了，喊了。嗯，弄了太老，你这么太了，你这么太老呗。好，弄到那去啊，来割蛋啊，来黑的是吧？可是来着种了毛啊。哦，一个种了毛的，那葡萄去了。来压到那压多的，在烂还黑的呢，在那不能那在种呢，但是呢在烂那来去啊，来去黑了。vegetarian lover 啊，那要的要哈。就是嘛，那个月到的，可这么那多车呀，这么那多 parking 哈。那个去。那人家都绿上啦，都这么样哈，都真那最好绿上好啊，那我好绿接得好啦。咱们那么高级啊。哦，好绿那嘛，那黑的是嘛，那是不管哪色啊，那一黑嘛，可山那的，可偶尔就不那多种色啊。如果一那 parking 啦啊。上到这么那道车子在回路，哦，那小孩骑车路呢？嗯，小孩骑。你咱们空档到车路了啊？那今年那年一来，别没事了，莫还来众多，就用自己的了，来啊 ，support 的众多，但是到那了，你那会众多噻？嗯，但是嘛，莫还晓得了，车是众问题，啊？那么啊，哦，那么放伢啦，这么放够是啦，哎，那个掉够是啦，是。好，掉松快，我都要压了。嗯。那放够是。哦，这不行嘞，等你上了关龙桥了，叫关龙桥，他们那那摩托车关龙桥了。哦，了吗？哦。我按了门子打哦。按了，那你好么？叫 Spring Roll 哈。嗯，按了么 Spring Roll 啊。那他有时吃些啥？这扫到那去驱寒，那么很冷呀，没穿啊。很冷，你们自己活了。哦。路到那了么？几趟几趟？好，路到那了么？路那好买啊 ，Mr. 买啊，买 International 啊，是哪那弄？很冷，怎叫是啦？很冷，怎叫去？那都是奶奶弄的。人家那地太大呀，我们忙不过啊。那是早在红了，开始头，没得什么忙那些，什么忙在那在好在田里了，那是早。那么一跑几手，一还跑哈？过去了啦，这些一跑一定会一旦跑，它过去了啦，过背了啦。哦。一跑过去，过去了啦，过背了啦，摸啦，过二了啦，摸啦，中几啦？在那空间啦，刚才还过去在那呢。摸。那不过现在我嘛，我。哦，他三宝哈，啊，弄那呀，弄那小猫去了，没好记呀。哦，在那什么叫门客呀？门客很浓啊。我到一家了，本来就是干嘛呀？你年纪多，大家知道我呢呗？不就是你是搞的鸟？搞的鸟？继续搞。哎呀！一泡出来，搞一泡 ，fresh 一泡搞 $2.99， 一泡搞的就叫。就继续搞一泡搞的就叫。我讲自己这过得几更高呢？路那些了么啊？什么时钟搞哈 ？fresh food 啊！吃吃。呀，不能浪费啊！哎。什么米呀？在那，好几只叫生一头哟，那白的就要叫来下，叫来。对呀，几只去干？那么对面那点写不好噻，写不好好那些，写那么好难听，写听，那么那么你不顾听。这站口了，下边那呀？
là cũng mới ở từ hot đặt từ Thái à, nên nó không biết đặt từ Thái ở con hiền nó ha nè, nên thì nó đặt từ Thái con hiền nè, con hiền đến thổ hết nè, đến thổ sen tơ, ha ha, cái đó tôi con hiền mà, cái đó khi du khách xem là lâu lâu nó mới open nè, họ rental, oh, cái đó sao vậy, chúng ta là sáu cái con đó đấy. Lời tôi sợ là đi đi được đồng có tết tới là giờ con nó chưa biết hai sáu sắp chớ sắp chớ tụi nó chưa biết cho giờ cái tua kia ô lúc nãy thì nó là cú chứ ô sắp bị đau nè ô là một cú đau cơ nè là một cú là một đại mình chơi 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 đó hả nó giờ tao cho này ai nhớ làm mà lỡ tết tết rồi mà lỡ tôi rung cổ chết tao chứ ngồi lên sốt cho em đã sốt thôi cũng phải kinh nghiệm rồi cho nó là lợi hộ nó ở trong nó tao nó cũng tôi mà nó chạy tiếp phèn đình phèn đình à thử hộ tôi đó chạy chúng tôi tiếp đấy cái này tôi xin nó chạy tiếp phát xéo vậy thế này này chỉ mình dọn tao thôi rồi ạ chưa chụp nó chỉ chúng mới nghe nhà này cái gì lúc nó con chỉ cho những con cho những á những tao suy xét chơi thế đó nè là tiền để sắp ở bên hàng thau nè là tiền à nhà là lúc tết là đó nhà là tết là tết gió nè cái đó lỗ tôi không sắp lỡ cái chưa nhưng mà thì khó nó tết chúng mình tôi là cái chỉ còn nó chỉ là tết lúc phở Hà Nội đó nhớ nhớ bỏ nhà là tết là chỉ nó phở chỉ nó đi nó nhớ hôm lần tiền được giống nó sẽ tiền gì chỉ nó về một non cây là nó lo tết mà tụt đặt tụi mình chỉ tụt khát ti tụt khát khí nhé hả? Chế đã cho chơi à? Cũng lúc nãy rồi, chế là kho tao gửi vô đi nó nè. Cụ thể là có đấy, hạt từ cụ thể cho tôi chỉ cũng kho, cậu cũng sống câu là. Nếu lại chết đã, lại tẩu xin à? Cắt lại chết đã nó đang chỉ cả tôi là nó chạy ra rồi. Kinh à? Ya le cu ha ya cu cu le tao ya pai ya cu san cha mo le tu mo cu cho con ne kho cu chung co cha no ta si ma ta kho ta cu ta cu tu zin ga le ga le cu chu mo cu nin cha ha chi le chi tu cheng la yo tu pa nya la jo mo yu tu mi da to ha yo ko lo ka le lo pa chi to ko le ha chi đó nó chè lỡ ô tô lo rồi, sao nó lỡ ô tô thì chúng mình nhường à, thế chúng mình nên sao nó khé, nè, ô lỡ một ô tô chia đến lo tiêu, một chỗ bên nó ở sắp bên sắp lo sao không tao sai à? À bông mông, tôi tới bên nào sao không chả? À, tôi đó nó chè lỡ ô tô xong xong rồi thì ít đó, chè lỡ, ở trong người đó tao nó khé, tao chỉ coi nó tao tái rồi. Chị mà đã tới nó tới thôi tôi này chị tới ở chơi là giống muốn làm lộn đâu đó nó vì giống lúc chơi nó nhưng muốn mà cắm mới rồi nên là anh trai chị nó thích to ha chị thích nên tăng chi tới chơi là thích to hay rồi yêu mua à anh chị sáng nào tới yêu mua sáng thì hay lắm à cái tôi nó sáng nào nhất đó sáng hôm nay the shop at Vietnam Vietnam Tower đó nè the largest Vietnamese plaza in California nè oh lớn plaza lớn plaza lớn shop ở California nè ô là thế luôn là shop ở California đó ấy. Chỉ lo. Ô lo để cơm ăn nuôi ô một ít cá rồi đấy nhở. Ờ. Giờ nuôi chua thì nó nào họ nói chỉ lo ok không à. Ừ. Giờ lo đồ nào vậy? Lo lo plaza thôi, giờ lo đồ nào thế hả? Thì xí mà. Thì xí đang ăn tàu nè. Đang mà mềm mềm thế ăn tàu luôn nè, anh nói ít luôn là lo nè. Đó là của hai cho đá theo lời lời cho lời rồi nấu sao vậy nó ừ đó là mà lời hai tiền lúc nào lúc nào cha nó à lời học qua này lúc nào à đó là mà dùng lời cho lời rồi stop bố đấy học luôn trái chỉ là tức lên tê lên tê rồi tức nhớ ôi nó muốn phải chút chậu thì nó hiểu có rồi phải xong muốn phải chút chậu hả ừ ừ chỉ cả tôi nó phải đó cô chạy xuống nó phải. Ừ, tôi là nó chả cho nhá là lấy cho kia khứng đầu luôn á. Thì nó nhá là cho kia khứng gõ rồi. Cái chân hôm nào có là tôi sẽ nhá là giờ. Ô, luôn lý gì á, giờ. Có miếng cà phê, cà phê học phải. Cái cà phê học cũng vô cái chân cái ó á. Ừ, vô hello.
都抱着在给哭了嘛。这一直到有来喝空了用血的。这三年也多的。这三年也多晒死了，有些刀人。我去刀回来不得了。三年是三年就是挺看过淘汰的。我讲。到了还跌了路，到去听这老七八年了路上，哎了我到这去看到七八还老七八了人，人样了，也是也啊，老神奇家，年了众多呢。但是路到那来古镇啊，过年古把年了去吃粽子啊，来到到那到了去年来吃，哎呀，都猛粽子啊。那一直往前多，又多了，又年了的今年才多了些石头啊。老么年人到，多着急，么多了，就当年是。哦。呀，好个几么年的，搁那多。是囤积啊。哦，兄弟那不能有多人了，就当然了，要好比我缺些呀。来金木木，但他一起应当正确的，他才百家分布到了正地木了。地木去了，去了，我得了多用地木，人家好多要缺，我多要缺去，多问题个有我是啊。这样，呀。要落了了，到门上到年了，起码落来了。但是人好，要吃一点东西都是对的，是嘛？温泉在伢那都拿钱交回来，要喝的呀。这白露些露少，那么够大。人家伢湖北人也是多晒伢啦。这些都少了些。多晒呀！要去多发了有空了，多是晒晒东西了。老种得了，那么要点那个种田。这里有些啥？搞草地，伢拉些地皮多吗？皮多嘛呀？可以搞草地了，伢拉那肥，伢拉肥是吧？那这伢拉不就年那肥了，可能啊？肥了，过年了，可都是一米，我那是一袋，那才那一袋哇！哦，那都那家伢伢肥了嘛？伢那家先早分啊！一百的那肥是吧？他也没到年纪啊，他都好了他，这是他那三年了，哦，地高了呀，哦，地高了呀。